Posa Jodava, Dubasirani, Smene Wankula, Bonkalindo, Lerudino, pa 10 January 2025. Baja Bonkalindo, Minwage, Amadi, the President Wanto Sauga, Kumaso, President Wabungwe Meneri, Lochedwa, Malawi First. The ye, Ntawizambiri, Amabwera, Kuyankulavu, Wamene, Abona Woody, Atawi, Abon Demanga. Takan Pompo, Muvesere Kudukuni, Abon Kalindo, Lero. 10 January 2025 ayankula zokutijana chenjezo kwa iwe nzanga osauka komanso kwa Malawi nonse. Ndikamanena kuti Amalawi nonse ndikutanthauza inu amene muli kumsanje pakana kukafika kuchitipa nkhotakota mpaka kumchinji. Komanso iwe mzanga Malawi amene ukukhala ziko lakunja, amene mukukhala maiko akunja pa zifukwa zosiyana-siyana, koma zambiri za izo ndi mavuto amene anakupangisani kuchoka kuno kumuzi kukakhala maiko akunja osakhala chifukwa chakufuna. Ndipo mavuto amene mukukumana nawo kumeneko mmafunafuna mutabwerera kuno kumuzi, koma chifukwa cha mmene ziko likuyendera, mmene ulamuliro wa Chakwera akuyendesera ziko lino la Malawi, ambiri a inu nkovuta kuti mubwerere kuno ku Malawi chifukwa olo tinati tikuchiteni sechi m'matumba mwanu ngakhale transport mulibe. Olo kuchokera pa South Africa pompapa mukulephera kuti mbwere kuno kumuzi muzawaone anthu, pomwe kalekalero South Africa inali ngati heaven kumene anthu amapita ndikukapezako chuma, ndikumabwera kuno kumuzi ndikumaza adya chumacho ndi abale awo. Chifukwa chuma chabwino, chuma chokoma munthu umadya ndi abale ako. Chuma umayenera uzichinjoya ziko la kwanu, koma ambiri inu muli maiko akunja kuvutika, ngakhale ulo ku America kumene kugwira ntchito za kalavulagaga, ngakhale ku UK kumene ukapolo ukaoka. Chifukwa chani? Osakhala kuti ziko lathu lati ndilosauka, ziko lino ndilolemera, koma makape awo andale analitenga ziko lingati ndi dimba lawo lokuti azipangamo zinthu zawo zopusa kutitenga ife ngati zisilu. Ndipo nthawi inoyo ya chisankho, yoyandikira chisankho, m'bale wanga osauka ukuyenera usamale, chifukwa uzaona ngati ndi ndaliso ukubwera kwa iwe, koma ali mavuto. Asatana amene akukunyengereranso kuti kavoti kaja ukapasenso kawiri. Mizi mukuchitika zosiyana-siyana, ena akunamizidwabe pakana lero, koma auza kunena kuti tabwera kuzapanga za mukulu ndipo tikulembesa bweresani ponoko chanzika chanu, tikupanga za mukulu kuti mupeze ngongole. Kodi abale, kodi inu mmaziwa kunena kuti mukulu ndi kampani ya ku South Africa? Kodi kampani ya ku South Africa ingabwere kuzakupasani inu ngongole? Izi ndi zina mwa izo zimene anthu andale akupanga ndi cholinga kuti akunamizeni inuyo muavotereso. Pano pamuona kukonderedwa kosiyana-siyana, ena mulandira ndalama zimene pa moyo wanu simunazionepo. Mukakhala ochenjera ndalama zimenezo muzikana, mukakhala opusa ndalama zimenezo muzidya. Chifukwa iyi ndi nyambo yokuti inuyo mukaponyeso mavoti, muaponyere anthu amene akuzunzani, amene akuzunzani kwa zaka 5. Kutereko zimene mukulandirazo, imeneyo ndi passport ya mavuto amene mutu mukumane nawo kwa zaka zina 5 kuchokera 2025 pakana 2030. Ndiye ndinafuna ndikuchenjezeni Amalawi, pakali panopa andale aja ankakuthawani aja, panopa ali nanu pafupi, azibwera pafupi, azigona m'maliro, azikuchitirani zabwino, azipita mmachalichi kumakachita nawo atendi maserevisi, azibwera kumakulipirira ni sukulu, azibwera kumakhala ngati pabanja panopo amakukondani, azikupasani katundu osiyana-siyana. Ameneyo ndiye ndi andale akufuna kuti mumvotere. Munthu wina omvesa chisoni kwambiri amene ineyo sinayembekezere kuti siku la lero angamapite ndikumakalankula ku mtundu wa Malawi kuti mundikhululukire ineyo zimene ndinkapanga sindikuziziwa, ndiye ndi President Chakwera. Ati President Chakwera akupepesa ku mtundu wa Malawi
kunena kuti ati wazindikirano sopano, kunena kuti iyeyo ma promises yake onse amene ankapanga aja ati sana achite fulfill, ndi akufuna kuti Malawi mumukhululukire. Ati zonse zija ankanena zija za high five zija linali boza, zija ankachita promise kunena kuti kuzakhala free duty week, ati zimeja ndizonama. Zija ankanena kuti azigogo azalandira 15,000 kuti azizaonera kena kache, ati zimene zija ndizonama. Tikunena pano ngakhale ulo mafumu swahala wawo ukuthano pakali pano pa 3 or 4 years sanalandire. Akakhala mavuto amuzipatala ndi amene mukuwaonawa, akakhala makampani ndi awawa akulandidwa, ndipo mwinanso kulandidwa kwa Adi Makikundu wokufunika kuti Amalawi musamale muyang'ane patali kwambiri. Izitu ndi zina mwa izo za ma tactics zimene amapanga andale. Nkutheka kuti so ndi plan yonena kuti afuna Adi Makijayo ayigulise, agule okhaokha, azichitarani monga mmene anapangira ndi katundu wina mbuyomo wa boma. Izizi ndi mafilimu ndiye zili ndiwe m'bale wanga kunena kuti ukamukhululukire Chakwera kapena ayi. Ndipo mukandifunsa ine ngati president wanu, mundifunsa ine kunena kuti kodi ndizoona zokuti Amalawi timukhululukire Chakwera, ndikuwuzani kuti umene ndi uchisiru weni, chifukwa anthu amene wawa apanga matama kwa zaka zonsezi, ndipo ankanena kunena kuti ngati kuli beautiful economy, ngati kuli ziko limene likuchita bwino, ngati kuli anthu amene akudya bwino ndi ziko la Malawi. Nderero wazindikira litiro kunena kuti ku Malawi kuno anthu ali pa mavuto. Mwapanga matama nthawi yonseyi, mwabayiba ndalama, mwapanga zinthu zosakomera Amalawi zaka zonsezi. Lero ndiye muzikabwera basi ndikufuna mundikhululukire, ati akukhululukire ndi amako osakhala ife iyayi. Amalawi taphula njwera za moto, Amalawi aziona mbonaona zake pingo, Amalawi akumana ni mavuto osiyana-siyana, ana pangana kulephera sukulu, ana amene akufuna kupita ku universities. Tikunena pano ena anangosungisa malo osungisawo, koma ena analephereratu sukulu. Tikunena pano pa Amalawi akuzunzika every day pa mizere yofuna kugula mafuta, ena anapachika kale magali moto. Ndipo ngati kuli ziko limene labedwa ndalama, ziko limene katangale ali very high, ndiye ndi ziko la Malawi. Ndiye wina yache wakhuta mbwanda zache uko after kubayiba ndalama za boma. Nderero azikanena kuti tikufuna Amalawi mundikhululukire, kutitenga ife kukhala zisiru kapena chani, kuatenga Amalawi ngati kapena samaganiza. Ndafuna ndikuuzeni bwana, zimene zijazo mmalankhula zija ndi chibwana chachikulu, chifukwa chokuti ndiye kuti mulibe ma advisors anu. Inu mukanaziwa kunena kuti mwalephera, ndipo mwazindikira kuti zonse zimene munachita promise ya Malawi simunazikwanirise, mukanangochita resign than kuti muziauza Malawi kuti tichite exercise patience ya chani. Iweyo ukuchita exercise patience, iweyo kuli iweko sukuja masa ukuja za ulere masa pakati panomba ukunjoya makonvoy, ndio ukauza Malawi kuti akakukhululukire kuti chani. Palibe zokhululukirana bwana. Kinoto si chali chichi ndi ziko ndi chali chini zinthu ziwiri zosiyana. Muzisiyanisa Assemblies of God ndi ziko. Iliri ndi ziko, palibe zokhululukirana. Zikalakhala kuti anthu amakhululukirana kapena anthu amabwerezana muziko, ndiye kuti ma president itu ambuyo mubwezi pano titabwereza. Koma malamulo amanena kuti walephera basi. So inuyo abwana, inuyo inali nthawi yokuti mukuchita design. Andiso paja munanena tunoka kunena kuti ndizakatenga zaka ziwiri osachita deliver, ndizachita resign. Tachita ni resign chifukwa pa zaka ziwiri paja mwapambanirapo. Apa ndi pamene mwaononga so kwambiri, mmene mwali ononga ziko likwambiri, mmene mavuto alili muno Malawi. Inu mungamanene kuti mwapemphe ya Malawi kuti akakukhululukireni, ngakhale kuti m'Bible amanena kuti khululukirani pakana munthu winzanu pakana kwa 72 times. Inuyo so khululukidwa 72 times itu. Inuyo kamozi ndi kamozi basi. Kamozi ndi kamozi munayenera kuolapo katundu wanu muzipita kwanu.
ndipo palibe Malawi amene angakukhululukireni chifukwa taonapo maulamuliro mbuyomu, koma ngati pali ulamuliro umene waonesa Malawi mbonaona, ulamuliro umene walirisa Malawi, umene wapanga Malawi ambiri kumwalira chifukwa cha maBP, ndiye ndi ulamuliro oti wachakweratu. Ndiye lero mukamabwera kumanena kuti ndikufuna ndikhululukire, palibe zokhululukirana, palibepo zokhululukirana. Inde mwina mmamva kunena kuti Amalawi ati samachedwa kuyiwala, inde nkutheka kuti alipo Amalawi ena amene samachedwa kuyiwala, koma Malawi wosauka samayiwala mavuto onse amene akumana nawo amawakumbukira. Ndipo ndi chibwana chachikulu kuti inu muzikapita ndikumakala kuti ndikufuna Malawi mundikhululukire, ndazindikira sopano ubakozwiratu kuti chiseko champana munthuyo. Iyi ndi language yochokera kwa mamafiya. Amalawi ndakhala ndikukuwuzani kunena kuti ziko ili likulamulidwa ndi mamafiya, ndiye aona kuti sopano chisankho chasala pang'ono, nditani ineyo ndikuyenera ndigwade. Muonatu azigwada pakana kumatuluka maminatu anthu a m'misonkhanomo, kugwada ndithu kumalira. Mwaona mafilimu awo sopano, mafilimu aja ndimakuwuzani aja kunena kuti i registration ya NRB ndi filimu imene iyi ndi pusi yakufuna pusisi ya Malawi, si awalengeza kuti sopano achita postpone supplementary registration. Iwo anthu awa wakuziwa kunena kuti chawo kulibe, ndipo mafilimu awo amene akupanga aziwa kunena kuti akapitiriza registration imeneyi Amalawi agwira, Amalawi apana pakhosi, ndipo mafilimu awo satheka. Ndi chifukwa cha akuchita postpone registration. Ndikupempheni zipani zosusa musegule maso anu kwambiri, muyang'ane zimene zikuchitika. Ngati simumpanga zimenezo, siku lina muzaona ngati mbanda kuja ni mabwereza, ndipo musalole kuti chisankho ichi chiyende musimatematiki. Tiyeni manyo basi, manyo kuwerengera kwa mavoti kukakhale manyo kuchokera ku constituency kukafika pa district kukafika kuja kumatchedwa ku tale center. Za uchisiru zangati zimenezo osalola ayi, za uchisiru zangati zimenezozo palibepo zokhululukira. Ndipo mukanakhala dolo amene ndimaziwa ine madolo to amaonera game patali, inunso mukanayionera patali, ndikuopa embarrassment, kuopa kuti muzagwa chagada pa siku limenelo. Chifukwa inu ndi chimene mungapange cha nzeru ndi program yobera, ndipo imene jamuyikaka amene nakuwuzani program yobera ndimene ingakupulumuseni. Koma kuti tiye ndipite pa ground tikavoterane wina ndi nzache wopanda kubera, abwana muzalira kopsa chifukwa muli ndi anthu amene akuzungulirani amene amabwera kumakuwuzani kuti bwana inuyo Malawi ulo mwakaba president, koma inu bwana anthu akukukondaniko opsa, anthu akusangalala kwambiri. Mukanaziwa amanena kuti mphundo zalota mmene anthu akutukwanira, mmene anthu akupangira even mu stronghold yanu, ngati mmene kulili ngati kusalima, kunkhotakota, kumchinji, anthu mabillboard anu ajama ng'amba pokhope ijayo kunyasidwa nanu. Ndipo tu program imwe yamba yomati muziopseza anthu muzimangai, ndiye siku lina muzapeza kuti mwamanga anthu osetu nikalindo the DC charakwe chiseko cha mupana bwana yakwambiri from Jeza Village TM Mabuga Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.